Бу уьчюнчюсю де, алимлер эсгергенлик, гьар бир ибадат, например, намаз болсун, ораза болсун, булар инсангъа этме къыйын тюгюл. Алды, этди, адам къыйын тюгюл. Амма малын чыгъармакъ, адам къаркъарасына малын чыгъармакъ, бу бек къыйын зат. Кимсе этип болагъан зат тюгюл бу. Гьали, мисал учун, кёп маллары бар адам. 200, 300, 400 малы бар. Гьали айтсанг, огъар барып, онда бир, сен таныйгъан бир адам бар, пакъыр адам бар, мискин адам бар, шогъар мал бер десенг, о эсине геле: «Гьали мени булар алдатып, бир зат айтып, мени къоркъутуп, мени малымны алма сюе. Неге о адам гелип, мунда гелип ишлесин, мени яныма гелип ишлесин, бир ай ишлесин, бир йыл ишлесин, мен беремен чи, огъар мал беремен, 20 мал беремен, яда ондан мунчакъы мал беремен, гелип ишлесин, о уьйде янтайып да, эртен ахшам болгъунчагъа къурсагъына сыйып, тюрлю-тюрлю ашланы да ашап, а мен буса мунда эртен ахшам болгъунчагъа гюнге де къарамай, сувукъгъа да къарамай, къыравгъа да къарамай, бир затгъа да къарамай, малланы сакълайман, ашдан да, къурсакъдан, бир затдан да тоймай. А неге мен огъар берме тарыкъман о закат?» — деп айтып, бу адамны булай гьакъылы бар. Амма бу инсангъа бу бир янындан бу затны унута. Гьар бир Аллагьу Таала берген зат инсангъа ниъматдыр. Аллагь Къуранда айтагъангъа гёре, гьар бир ниъмат Аллагьдандыр. Гьар бир ниъмат. Санасагъыз, Аллагьны ниъматын битдирип болмассыз деген. Инсангъа Аллагьу Таала бир ниъматын, онда Къуранда эсгерген заман ниъмат деп эсгере. Бир ниъматын санасагъыз Аллагьны, санап битдирип болмассыз деген. Нечик? Адамгъа Аллагьу Таала берген бир гёз берген. Сана шо ниъматын, нечакъы ниъматы бар. Адам тувгъандан башлап оьлгенче нечакъы пайда гелтире о. Шолай бир ниъматны пайдасын ойлашсагъыз, дей, Аллагь Къуранда айта, битдирип болмассыз, дей. Бириси ниъматланы чы айтмай къояйыкъ. Аллагь Къуранда айта: «Алам нажъал лагьу айнайн ва лисанан ва шафатайн». О инсангъа биз эки гёз бермегенбизми? Тилде эки эрин этмегенбизми, дей. Кимдир о къойчугъа эртенден ахшам болгъунча маллар артындан турмагъа, юрюмеге аякълар берген, тутмагъа къоллар берген, гёрмеге гёзлер берген, эшитмеге къулакълар берген, ашагъанын салма ашкъазан берген? Кимдир о барын этген? Оьзюмю яда Аллагьу Тааламы? Аллагь чы огъар берген. Аллагьу Таала огъар бир аврув берсе, битди. Ким къарай о малларына? Ким бар оланы артындан? Аллагьу Таала тюгюлмю кёкден янгур явдуруп, ерден тирлик чыгъарып, о малларын сакълайгъан? Аллагь тюгюлмю о байлыкъны огъар берген? О неге о оьзюню о янын унута? Сюймейми бир адамгъа бермеге? Бар чы башгъалар бар. Зайыплар бар, мискинлер бар, пакъырлар бар, аврувлу адамлар бар, тёшек агьлюлер бар, тийишли адамлар бар закатгъа. Шу ерде Аллагьу Таала шолай инсанлагъа Аллагьу Таала сынамакъ учун йиберген деп айтып эсгере закатны. Аллагьу Таала сынама сюе. Беремикен шо, Аллагь байлыкъ берип де къарай, алып да къарай. Гьар намазны артында айтабыз: «Аллагьумма ла маниъа лима аътайт ва ла муътия лима манаът», — дей. Гьей Аллагьым, сен биревге бермеге сюйсенг бир затны, ону алдын алып болагъан адам ёкъ, дей. А сен биревге бермеге сюймеген заманы бир затны, ону бердирип болагъан адам да ёкъ, дей. О Аллагьу Таала чы огъар байлыкъ берген. Шо заман Аллагьу Таала инсанны сынамагъа сюе. Беремикен, берсе, Аллагьу Таала янына, Аллагьгъа тынглагъан къул бола, бермесе, Аллагьгъа асси къул бола деп айтып. Шу уьчюнчю ой, пикру, адам, алимлер айтагъан шу закатны борч болмакълыгъы. Ай, къулну тергемек учундур. Имтигьан деп айта, сынамакъ.